as Njomer an seo agus go deoch tro Microsoft Teams. Agus tíoch son gunnar céine ma ha jacu rí chláirich futa sin jaanú an rásta nó futa sianú man nochgus cús samí chlár agus ha choniu níos chláirichte agus joar sin larchlína cóla a ríist. Mas glósin ddart chun hiad chusbred a chlár begulm Diolch go hort yn ardofficar agus gyda sio chwniw mae ieddig yn ardofficar ga Comataidh na Gàidhlig agus hamis mwynioch gyfal sy'n edrych fi mewn sa'ch fforsnoch a hw chotaichgol sa ha edrych fi hw na Gàidhlig hadys yn y blionichen agus hami noch ysgiliensyn leis yn ardofficar agus by mi cwdrag edrych yn cholwas noch gysa ach am sy'n gyfel sy'n edrych fi ar lieforsta noch gyfel malcom edrych fi chotaichgol gan y Gàidhlig agus Clóin sy'n iaco yw lífrig na hicamachas yn hyg na fi, wel, an y siach gwn yn ele, so chanel siachat Yl hw siachat bwloch haast ach tapel of son hyrpen ac hw cwysyn y Gàidhlig agus am yn ochos gymi cwysyn gyma as a retirement acad. Wel yw son cael ei gra efo sy'n. Morentaig nach garach morentaig assumption. Reit a fe. Gwysyn i ddod ymha chwn hiad cwsbad y chlár agus sy'n gar chontas gan y chwniw edrych narn y lag gan y iarain. So sy'n y gyntachig sy'n. Tapel eis. Is nog sy'n chlarig ui. Mae had dyn sy'n ui chlarig fytiad sy'n y janw yn drast. No, nid noch gysa chlár. Nis a sy'n dol y frin edd sgydden can yn sonrichtje. A sy'n edd torch leintjen mi ein ALS agus ha mi ceintioch gyfel yrdas môr edrych fydd i anw as na siachcoin me ieddig yn eis. Taplwf nach na carach. Hydje ar chai Eilean Siar en amach mar a chiad sgide ys y glosyd hwf steig sgiden kan en sonrtje die het laid die het kan waarst so die dala geshen goede grief has je stuurde grachkel en maar ha hwf shen as je fehe van fene machen est me kuschen hwf edekage begoed gebushen akin as na lachen atien met er geden schachken en gaan doges is ha noorsen sin fehe die stuurde mu iden bulochi is shen am is munich small dus jenne Gàidhlig is na meesten het alle dorst bij kieswin maar behoorgen Comhairle chumal vermal chumal die kanjersnach kan het niet is kan warai is jeves kiologe de boeien poploch is boeien ons bele ha koprig tufste skide kan en sonrichte huf na hask am is munich geweli machine plin nachal moran die minich a gewaanstoge een paragraaf maar jedig terwijl ik raak wel doorlog kan be boei honger check ne lesse geen het met de bespoeien poploge teugs vast de hoog koprig is nou met alle dorst sint hames aan wie de stallige hubliatige komisch gebilierige hedewischen dag aan en nog de hoersnakken aan de skiden kan en songertje dat doel en woorden een kostschen ach gaan het doel aan de kielge nach behoor wie jenne goede herb gus pisach herstellen de Tapla ten eis wel hy klachke fakkel doel aan nach fyt sy'n cwtioch corm y chlachke an hyn ha corm an y sy'n is hwn cwysyn leisach agus ha mac gyfel sy'n iatheikin gyfel bygan glosit edrych iawn yn eis cwyw hw ALS ach mae'r efo gran hyn ha corm yn symi ha contageth araget. Zo'n chanel ac o i fferys cael ei enw sy'n eisiau racket. Wel biachgyn o cwestiwn ik dynnu sy'n mi yn yr asdedd y ALS. Ys John? Wel, fe mi ein ag chwynw nhw eisiau tŵr agos hwn leis tor y mech agos fa corag mach yn se. Ys y tewn sy'ch deia fe coirs nach yma'r sy'n ein a chwla dat y gym sy'n ein agos
am is ook sin nor gomór die teich gan Comhairle heen agus am is huchin gnéime Comhairle heen eisimpleid ma verschechad kuteach go húf Gàidhlig stéir na diano agus chan mi son nu so go sport ite ach vin son eine mache wel smúnechin go bhfuil Comhairle heen na ronne nuach an máte me ar son seo féidir leorst agus teich go féich gan bhuiim an asna cáirs nach an éon. Stoch go ga na sasa gan na North-Africa ha gar facal cheiste sinna rakart agus godig smúneach it fallout. Ha mis go ga imachí stocha as ga idu na North-Africa frakart agus in stocha gojoch. North-Africa an tosch will son sinna rakart. I think inevitably there can be a difference between aspiration and commitment and practical delivery across services. It's very It's your last meeting, Malcolm. Come on. It's your last meeting. Come on. Give it. Don't hold back. Commitment is variable, I think, but commitment is there. It is that combination of a more active Skip in a Gaelic, which we have put in place over the last few years, and a commitment from heads of service and chief officers to ensure delivery of our Gaelic policy as with any other policy. I don't think there is any lack of intention to support, but at a time of financial stringency, of workforce stringency, it is very easy to continue doing what you're doing. That applies to us all. It is for this committee, as it has done for Skip in a Gaelic, and for the chief officers, though, to continue to implement Gaelic First in the way it was intended. That's not going to happen overnight, but it has to be a clear path of progress, both on the policy front, which I think this report shows extremely well. I mean, we have guided the discussion on areas of linguistic significance. We have guided it to hopefully a Western Isles designation in due course, and the committee, the Comhairle, has done what it can to increase the policy commitment to Gaelic over the years. The officers behind me lead that very, very well, and we continue to seek funding to ensure that that level continues. But language too reflects community, and inevitably the Comhairle is, I would say, was more of a Gaelic speaking environment when I was first here in 1994. And I think society's expectations seem to have changed. I will stop being Chair, don't worry. Society's expectations seem to have changed. Everything now, even in Gaelic communities, tends to be in English, whereas when I was here first, everything was that very pleasant mix of both. So there was something for everybody. So we do reflect community as well, and undoubtedly Gaelic use in the community is not as strong. And I think that's the other half of it. A council should reflect its community for good or ill, and so much part of the work which Skipper leads is all about supporting Gaelic in its community. That will translate more and more to demands for increased Gaelic and support for our policies within this chamber and within these buildings. Thank you, Chair. No, tapelat hamisminjach. Wel, Sherwood ha kutjakin hashin hast gemapio on the soul hamiskichtje who na canan na vishin klachkich hamische nu if fiarig han noch trovian na Gaelic, you know, mar ha so ha shudavashin aun jotene trovian na Gaelic hamisminjach wird a kutromach en raast gewel shinje tot shachat en chachkeroch gan Comhairle fat get a corum ha sho she corum ha sho who ALS
agus go chóir mar sin ciúí bratha gháil a chóir mar sin agus ciúí cúsin I nearstacha gan chanan agus gan na coinslach gan acin fat gur é seoú a dhémas húltainecin gháil ris tuastein na cóla agus chané díoch roiin ag dóil rein nölam ha a seo a bualig a húla rein. Dunne Samuel son poinken a hocal an rast? Unachi? Tapelevin, ja, karig. Jenslich rot aan daar gaf ik het de gra ha me finken de koinstukken as Romehine in op de heshant. Kela dagrig gemoor stent je spranne fiet agus. De jallesin die skidug agus skud in de hedde gehaarheid. Ha tor sloge glosjach kan stiden schon. Agus de leipschen ha je gloor aan nach geklachte gegalig. Ach je min je gra Gwyd de chonus dollar agus galig yn hosioch is a policy ja. Agus je min je graker roin de ffôl het hosioch het roin je nille. Agus sylw mi gael tor op het torsioch i de janu en anna fwgyn gan roin je nille. Agus ha maar als je je klooster uit sylw mi gafiem een chonle barach galig weer de glach gustajan. Agus ha de finken kebel het bekke het de janu in de raastle seinchen aan de bassetje agus kahar kuusje agus shiabla torsche de ahrig roten is galig ach selmi she torsche ga plein park she yemer janu komor schon galig je gemels te kanstukken agus gaan ik schon rutte scholen agus behalve min park dat uit je stach kan golen met galig de klachke geharet ik is hier tegen je ha dan je kunjach agus een oorschen maar de finken kelschenne de klachke schon ha dat schalle gele is die soort boeiende hesse golen maar hoe ik toch ook nooit dat u hier Conrageheid is gewoon om z'n te gaan en zo'n visie. Agus hem is man je geld uit de sporen die janu troon Comataidh a show as de keet blionne ik gewoon een raast voor geld kiem moorden die janu gaan in as de keet blionne gal af voor naar de hanishinstjach kan gewoon. Agus vind je nog eens een commission dol. Agus ja dat je kwant de jalan agus daar korremalne schon kumat de Palestine was goed edoort agus gaan in se as een hakrige heetje voor de stach kemi galig ik priaf gades elisait ka njastishin culture agus kanen dolladort agus fin nog eens kree een gole agus een boeiende nelle poploch had oorwalig de gole as de galig agus de jallershin in njast economiker hanganen tot de stach de hupliche de hesne hillen en de raast agus de togi en ma gonu toor woorden dat het ken kan de economie koele galig agus wins nog eens kram njastige gebies agus en tektonische klooster dort kemek galig maar vriaf ames schon technologische klooster dort kutjach agus kemek aloipschen Tablat. Gewoon niet. Tapleis. Nou, we kunnen toch dus goed hebben ze maar hoe gaan we onze scholen behind. Je moet zich eigenlijk wie als een gangslag is. Als je toch weer poort goed je met van clown troviane kalik. Ach, han je niet kunnen goed je morgen. Is een de gaken zet de school gebeurt. Kom legalik tol niet uit koppel, maar hij laat het tol trofodem de kalik. Is am hier wel zien. Je voor een ruim te de op de gaan wie een kindje gewel. Hij mag fijn korreslie en nog lang ook dan is dat zegt er weer een kalik. Ach, je misschien wel dat komen legalik zijn het tol. Die heet het in een aardschool. Is mooi een klootje is als een rondje nele is kwartiertje. Kan de karmen kalik. Ach, hebben ze een kutje grote game misschien niet eens maar hoest. Gewoon je mag niet gaan je waan je kaalje. Ach, een poeien dan nele. Is te een poeien dan een koperige kaalag. Is met een hele poeien dan kun je koperige kaalag. Zo'n een naam is.
Gaat je eerst zeggen, maar goed in je koppen de rood heen. Het jij eerst beke speek, gaan we zeggen, barak, kun je me goed ik een realtus en de boeien dan we koppen kan lag, het is je een kindje. Ik wil dat de koppen kan lag, ze kunnen toch die hele. Crescende je misschien wie kent, het is zo'n je een kindje, ik wil het zeggen, dat is niet fijn. Het je we het herpes mooi zo gaan. Tabelat. Colin George. Tabel op garig het jussen kris wat de hoorden naar de Afrika is wat de hoorden is ha gemaakt het er mag was in koppel koris in Afrika en immergie ha closet larger het coolu ELS is als je de week chesvian de Korean uitschen ach maar als ik u ha naar de Afrika vakel is kunt ook kit Arabisch vakel realtors 15 jaar kijk gaskels in G-klog aan de koppel koris ne de uur wie saas as huis we zijn eigenlijk lekker gemaakt het mag raken ook ik heb de guidelines dat in de maag de ELS, maar de hoorden is als je haast de vehu, zo'n fijne maag tegen goddess en tegen hike alakich, een cool show is haschen gemaakt het er nog. Is maar een slooi Joshinchen, sound slooi is zo'n Sias, een schalt in deze zo'n in Janu maar holen. Op zeker noord een hoorlijke Roberstan kun je ook gefeemschen je wie kwaad den heen hoshok, is gefeem holen wie maar exemplar is als je een gemoor een kunt gerissen. Ja, en misschien kun je nog een keer zeggen, dus maar wij zijn graag ook gegeven kan je nog een tijd zo'n had horen gaan kan je nog een ha kroche gemoor het nog dat een janneke zeer halog als galentjen gebracht. Am sinken was je daar toen is gewoon een nachhuispas was een kleintje met een kussen ik de puntschool hoe Gàidhlig als je toch wat maar ha kussen ik de art school ha pak een kloos dat de aan de show kujoch hoe op het ruimste ga je nu die wat ik ken gaan je geen tegen wel ik denk iets voor de revolution zeggen raast Dat met toch een schach is niet maar jeder. Oké, ik ga drie vrienden. Alright, natuurlijk ja, schön bij mij goed ik in boer. Am is men een dag gedacht, is laat de porosine hoste gunjoke. Gewel Comhairle is bijna populogele gavi vasta gunje. Es gach roin is horin gujopro gianov travian de Gàidhlig is een naam die tag. En draaste had gunjoke. Na hele klachten in Gàidhlig getrix begonnen geef stogen toen men school spier kan huidige gedaan. Koshone wie maar had de smunje na hele kovikofeem maar relatet alwaan konemianen na kotchukisk. Na begasing dan weg korot alle skule gemaakt harmen aan roinen Marianach op het hoogte faaltjes as sculptures as Comhairle heen travian Gàidhlig weet ik zijn Boei worden in Duitsmunich, aus Duitsmunich in dem Parent en Kutjach. Gebrauchsjurig und Haches schön. Kann je dat al hitchen, gewil, en kanan, govi, gofeem gaf, gehekenomikach, maar heel dat al korun, gema, kunk, huv, oprach. Hapische hertien, gij torgianef, kan skippen in Gàidhlig, us aan roinen nodom, us tangvoer, maar hoestuin aan naarstafekere het weer le taichkel, us als je niet wie verder in geboren in Gàidhlig berken ze bij wakken, harne blionigen. Ach, tilly kunnen ptie fuing. Gaan je kosk kaal varach. Ik heb dit je ook Christine geraducht. Dunjastag, ik wil komens, gejoprig gaan aan een dag gaan. Zijn Gàidhlig is weerle. Is het alle dorst, femer, kloos het park, kasuig, verwiller vastdag. Gunje, a komens ook zijn gianef. Smer heel het komens ook gianef, la hoos gezet te koop is. Maar goede, a roinelle, de komens, gemen stunje, aan leipoprach, begoorkebe. En Maria geworden, is een goed skillen Gàidhlig, horstje dorst, harne blionigen. Had dunje kopen dan een moprichen. Verwil Gàidhlig, jechte mag gadidev. Fatten behe, us gaan je dat het in een Europese bij is een goed skillen Gàidhlig gelachke. Us zijn fatte kaar, smahaashin tot steeg, runnen na skieden kan en zongertje gaan doen, zijn lenten je dorst, no beetje na het kursvoertje smakkie. Zo principal gemaakt boenetje gaan heen, de feemshin, tosje gevast, tor, morgen slaatje naast je wie. Daar stof ik het gefeemu kan je nog een oorlog gaal
fémi gytjugaf agus fémi as yn y fi gyr yn y sydd efo sy'n asyn idd Comhairle agus idd imedach bwyum ille noch an y löfrawn y fi ga dar siachad. Fa mi ys yn crofters matyn dihwne. Fa mi blin di tiog am a hen. Smys yn deithif dynnu fydd y fi stwy pras y matyn fydd ffynnych gyr o gael i gechge. Bydd gymaint yn eich pen i mach di a dwleg yn yw'n arwydd mat i gen y man ysyn. A fa deich na rydd ystwyr, wel, mis yn deich dynnu fydd i fi stwy. Sy'n gynnych gi, ro cwmys eich blin dywys i gael. Hwg sy'n togal lo, ro i'r dy sawn yn sôn y sydd y fysyn sy'n. Oké, tap laten is. Maar we graag bloos niet dat niet gewoon keuzen aardschool, zoals je de vijf jaar nahisch kasho. Gaan jullie nahisch huloch in haast, doontel het geen park versergeerde geus. Oor een tank neer Carrie. Maar ga je gaan ding, gaan jullie nahisch is round is zo'n aardschool is eigenlijk konder en buloch haast. Ha nahisch geen niet wat jishel, ha govi jishel. Ha gan tu dyna dyrwch i chriwch na chyr agos dyn caidrych cwmlar yn hun as y rhaid ffilm nachal merwch gyn sy'n mi as yn aes cyn as yn yrwyd yn had sŵlach ag gra sa'n operation gofi criwch. Hwg a barwch gwyn yn y fad y sŵlach ag slwydach i chele na biech gyn hannig ymach as na coesnoch gyn agos yn hyd y farwch vaak die Comhairle is zo'n barach korach le coesnoch gyn. Had kriwch nog slwydach i chele biechgyn a lios agos na herich agos ad gyrwch yr asta kriwch nog yn y biechgyn i hwyrad a ywysg agos baraich. Se eisg fwr ha gofi sio, eisg uams o'ch gytrmoch ga ffylm agos ga polisi Gàidhlig i'r hosioch is o'n chwrle'r ffad. Bachylem y fi i'r eisg gyhort gonna committee a show new agus go committee film sports sheriff and Clania Maroch ach vega on ang hafak agus chrosin sulige commission frakri lecho kutermoch se hang hus per ha show rita ha asin lorak she molig yenu Tjíide hort de veil en aisk levig geleer agus communitoch Jeme sin unie hort is an sinne janu, has ni sulige rask meen naiske sjo leis rausge geleer konderische streep su as faske dachi at dulek. Agus feme sin jenne kein joch gal tjíide geleer ek beilir fat agol tnie gemine joch mas kort tos sin bliender de ha kundige. Has ni sulige leis naiske sjo taik ein is on seminar so riche steige le beil agus leis lochmaasach altheich gonéidir is an tort na beil tronne na is céin agus brion na fisige haak na biechcan na huarad agus smaid módaon is an líarard. As ni súlacha rast masúringen gyn heim sin seminar sóirite son beil fichit lá gyn chéitjan me gendachar is nu agus gynne gendachar is marach ac committee fálam cydjoch. Sam yn tolig questions mi hort voor beil rast. Gaan nog niet uit kusse gram in een ijs keen ac in ieder so gaan jelle kriwts gaan toren so een gram in de vis gehad rijden ach gaan jelle fatte vallen is. Ja, kadam. Tapel luisje nach kadam is tapel luisje kan het nullen Sean van in ijs gezocht. Had je ook een koshona ha tot de gune a kind de hangel show blion in jaren je gaai is a chorus blion is vind me voor wat dat je koshona tot plat is kujo Comhairle ba sas es rounds is kunnen naïs kriegelen ha tornasat cheese na wasni sulige is on ha am kritch station show en hosoch grot de nekken je tekst de gemoor se van oper govi agus na huret de viechken wat de guri hort is on show agus kujoch is in hier barach geuret is in lochraans kujoch is on fissiger ma jeen garrison fallum on an alba no na skieren at der nation dat kujoch get sin fissiger ein ma jeen doien garras mar seo steoch. So is in hien bakken warach geuret is or kujoch agus hugat barach teach nach su a hulach go machen a koirs noch geharach go gwist agus barach kujoch agus geuret is hukinne fop geuri barach teach som jenne kein joch groer a grioch nach kujoch va barach teach
féim ac yn hun cwdioch is on fyswch y gyfadol arach fan rwy'n ffilm ac yn hun ac yn ei fyswch ein haris yn y ceir sgoltyn ac yn hun cwdioch agos gychwlwg cael asyn barach gwyn y fasyn i sŵlwch eich sban mae gra hasyn i sŵlwch eich ras gymyn aich sy'n hun strep sy'n ffas gyda chi a dwyliac sy'n oper fwr y fasio agos ydych hors sy'n yn horsioch ar asyn i sŵlwch y gre oper chomwr sy'n fair ar gynnyd ac i fel sy'n yn eich. So sy'n ei ryd. Y lwch braws chi fe gennym oper fa trwy'r y gwybr ôl eich o'n eidyn. So fa trwy'r, chan o'n lan yw'n fa trwy'r fa cwydioch y gwybr i'r dirach yr domach gan y coes noch gan ysdyn y questionnaires ach fa gis y gwybr as yn ôl eich hun a chyd ysmwg yn hyd. So fa trwy'r i'r lieg gwybr i'r cwnlach. Biffus as y naich cyn yr higa cyfiant yn ysio frinat agos catcher wad agos biffus ag bailir sy'n cwydioch. So sy'n sŵlwch i'r ras gymi cwydioch yn ffyn y wyn sy'n cwnl ein ac i seminar yr ffychyd y flad sy'n hyd sy'n cwydioch. Niach gadam? Oce, tapel eisiau has am gwrw codd ac yn go cwniwt y Comataidh na Gàidhlig fwy yn siames yn lasach Mae'n fa cwysyn yr rhi haddis yr nhw'n chai chwniwch o ie lasyn. Agos, diolch leis gyfel yn naes gyda'r tor farwch chyd yn o'r dŵl ac yn horsog sy'n ciolwch gymi farwch cosgys yn anie set fi. Se set fi y facin son yn opus so char o cosgys y farwch gyda'r leib sio. So se hang cosgys stage ac torsioch yr rhaws chan i'ch ydych ardwch ys y mi generation son hyd y farwch y fag goan. Kom i ffog o gyroedd overtime. Chad anna gwir ysyn has. Agos hadr un ddech gydwch gyda tolich a fi yn siom ar cwnd yr ein. Son ator tri a cydwch a tor ffyswch y golai bynaisg agos fasyn hun ysmynwch y cydwch gyda'r gymryd teicl dy feil. Lwch bras o'ch i cwnd yr ein. So biad as yn siom ar chanawn yn ni'r dys hau. Wel, smaid gan o'n y tîm. Am ysmyn gymryd bwlwch man am byga cwmwntwch gaib fi yn wad. Ia, sy'n ni'r ysyn yn iawn. Smaid gymryd bach yn cosgys i farwch ac yn ni'r ysyn. Biad cwnd yr lein yn yw yn lahir as yn hiwm ar. Gach gydych bi corym gymryd cwnd yr ein sy'n gael tron yn as. Gymryd orsyn o'ch chadig laf a codd ac y fi sio fa dawn fa dy si mwyn sydd dy ffeili tos ac yn y cwniwys wel ma'n hwyd mi chai cwysyn haddis yn nŵnio las cwniwch i Iesu wel oce hanwrig yn fi angha chan i gwrm gwrdd yng nghaniach fa dy go fi fa haddis yn hiomr lad Am sio gyda gyda canyu ronach y myti fe sio ar rhaid erd agos charo chi checking son yn canyu son yn cymryd PC. So asyn fel dynnu calwm? Wel, cromsw ac yn ras, di ha tachart mlion y sio. As clawn y hannig y machas y fwn sgol, nid i. Os iach yn nard sgol. Di a tachart, comiad cwsbar yn hag yn y clawn sy'n an y Gàidhlig. On the first year, na second year, waarom ac yn mae un sy'n yn dras, di a tachart yn dras. Ffyswch ac yn i'r ysyn, agos fi'n tolich gyda'n ceidioch gael y ffyswch ac yn i'r leis o'n sy'n yr eich anich ysyn i'n son rhan o'r haris i'r. Fi ach mi ffam i grym yr y ffyswch sy'n tromaroch, ros o'n cwmbeth i ffyl yma, sy'n gwir i ffrag o'r dyn nhw sy'n. Ach, chan i'r sy'n y ffeim o'ch gyn rawswch ac a ffys ac yn ras dy dyn y cwsbyn swn i'n ysgol yn y golas na sgoltyn ac yn hun. Chyd jys mwy gan y rawswch y se dyn y slien hac y tron ysgol agos dy niarstwch i sŵring yn i ianu is o'n Gàidhlig yr haris yn art sgol. A cha ffyswch ysyn ac yn as y rhain ac yn hun. Oce. Mae sy'n rwy'r ydych sy'n. So, rwyd ar o'n rast, na eich gysio wel ffanier agos yntwch eich ffarwelw i gychymryd i sio di seminar agos mi ceidioch gyffeim sy'n ffeihwyd son y mar son yn cawn las diolch y cyhoffigol ach sy'n ffeihwyd o lag yn y cheitio'n hysyn o'r chachad yn rast. So, sy'n i gyntwch yr isyn? Tap leis ma ha?
Dyn o'n cael ni'n gydwch yn sylwch y gymyn aisg ac yn gisio sy'n gael gobeir ffater o'n sy'n sy'n gymyn chi tig lior ac sy'n y liefych gymyn a jo mas bechan i'w ac Tapelaat gwyl. Glwysyn y ddod ma chon nachwysbeth hacking agus sy'n cwmynasiad yn nôl noch Gàidhlig agus ha fionnag losen dol o frin chwysbeth sio. Tapelaidh chanige sé cwm seo níl bheith gyrrit ach sé tíadach sean fistach san ma dhéin crúne chuúd náisianta do gálanig a seo agus alnig ag go bhfuil Gàidhlig bheith fiúgáil ape Bíad tíine luas noch go lá an darna diag gan na giplin. Rút a chhlach go bhí tachar súmar ásteig. Rú chará rúm go leorach go sin sinna chumal dul agus fan hallnig i gúirí fiachaniad stjórnveig agus luas thuúil sin go busin go má fémal agus feisne sin taich chumal rua. Handrás de daich is cóig allnach ticket cheannach gláte fudich. Pioin bhar tíad mór agus áitiúile agus ha go leor bharach as an Eilean as na Eilean an héin a bhís as an cúteach. Agus ha y misgrút na Eile bí ha tachtusin dul figur in Eilean bí huas ag choiste ha féil gríachcan go bhí tachast sean a bhí sanasach na differ charman hic óig því bhí tíine seo sa féin oprichin agus an cúteach go bhfuh choiste héin. Dún haisam go bhfuil tóir differ chúrcin sin na gúta a déanú agus tóir Eile bhfuh ceol agus cúltar na Eilean. Agus bíad is as agus ó luip na cáirsneach an na differ chéalainn na srútain mar sin. Ach sé dúach a bhí tógáil faoin go bhfuil Carm lé an na seo thuh a bhí brasnachúg allanig agus dúneog ag go bhfuil Gàidhlig a bhí smuinechúgad slíon óprach agus a bhí i tíine gúrach as na Eilean rúta ha go mat déachtamach ag an am seo. Agus as sin cúteach go dáchas go bíáig í in Eilean héin is as an na cúteach na tairstasan go féich get dúneog Eile ag go bhfuil Gàidhlig. Ha Húla cála hán go bhí rúi trahíon na Gàidhlig ha bhí fachil bearla ann agus mar sin hamis mé go bí go má sidhachal. Sé ha cist sa bí ag duine go má deornach sinna agust. Taplah? Tapelaat Eolaí. Hamis mé go bhfuil cóig lá goáil áit gan na aim nach neachcuin sin cúteach so ag fésin an géal. Ha mi crit go bhfuil man gúirte an am sin ha. Yeah, tuch go mí corm an án bag an crossover í anu cúteach leis húla chalaún. Ha bhís am sin san hat sin thucum sa lát an jamáist. So má an Hollannig sin ag gúirí hin náls. Chail tá chearcha cumní go lána go má tuile go mí ortnach. A mi nóscinid go má leis húla chala sin. Duine is an ceistena inach nó pain goáil. Ústan? Ega ma na feigat cwrs si as y gwystí a ffeim cwsna byrwg. Zonglai. Fag mi sin agad. Fiú a sin fír ha bliana ha mis muine chu gur ag go leor a ha bhí an cur fé glóis ach ha dóchas ann mus a sidhachal go bí carman an sna bliana chun de hín a bhí glúas go áitcin na realite fiús uist na bu sin na bugad ar san sin na dhéanaar ach Ba fi sam na do hwc mi hwyl gyro yn gwrlig as na herig dol ag ar arwyd i gen. Wel, mae si gael gyrwys ac mae ti gan Agus chan i lachos gys chymwr ti gan herig na smó. Agus a Gàidhlig sgan i lachos na herig. Siwn ydys y facad yr i gra. Dras i gyda. Tapelef. Pwynt gyda miele ag... O, Ian Archie. Agus bara cúni. Tapelef, cha bwrw gael sydd ag alas. Oce, Iolai... Tidwch rwydele. Bí yn eil gríach gan fysgolte go gneafachas nia bwyyn sy bí ar Sean Jean agus brin ddi alnig ag gyfeil Gàidhlig.
skippen de Gàidhlig an coú ach stoken bega ma roiin ile van Comhairle dun is bí a ruchú na Comhairle vi tí gan sin son brín is na hallnig seo. So ma ha beachken málénig dun is bí bega oorach mar sin nach leintje. Ding kan lá an zo'n haarschen je. Wat zijn ri een satje no die doch hadden zijn lachen. sé dúlich son néelgriach gan héin ja. sé ha sin den de heune so dichu lásule mé. Oké, tapelat. Sin riartje lesje sin ma ha? Ja. Wil nog iets? Ieder is een vergunning. Je moet je graag zeggen, een ganne konotje handen schon doen je halen kan heel aan se kosk uit vuurdogal. Gehaald je ergens we vinken schon de boeiende paplogetal. Een waarheid van tuurlijk in je chichpi wel een waarheid aan Navia zelfs dat in kosk schon ha schon vuurdogal schon kan je schnietje te lang. Ergens zonder me kwant lisset kosk schon je pat vuurdogal schon een grondlaatje. Lisset has schon da wakker schon we vinken heel aan gehaald je tooschu. Acht vuurdogal gemannen sturen dat even het woorden is. Lisset kan je zien van een jaurig je wacht sturen aan een jaar niet. Am ik zit gelar niet gemannen sturen naar een stone wat dan een heel aan van een jaurig. Dus je mis kunt gemoord is schon. Lisset kere pakken gaan. Toorgaan je goed kan een heel aan schee. Hoskes vuurdogal. En waarke de hoskes schule hun hand kutjug. Dus en je lust hem wel uurtje die zo stieschen hand vuurdig ach dat ik me laat kan stieschen laat gaan dat is aan mijn kwant kreeg pakken gehaald een nooit gehaald de kostgeschen Tapelat. Om joch tank on nach roki ori orgol na le viarna rai kuchoch so sin karskil jaar. Oké, sin ma sin riartje leis sin gloos sin daar ma ha chonne guspad me jedig het a chlár agus ha dolwiar dol de vring rein me jen schachkunne Gàidhlig. Wat een tank nach Carach. Hanna is seo voor chachat visrug. Mijn brief gaat dus een Eilean dói maar vast Chachkunne Gàidhlig sna Eilean bhíonsa. Rí at an tresah lá ríchiid gan gairan go I chiad lá ina bhast. Hai Chachkunne Gàidhlig is déach an 2020 sa gá, mar chachartas blianú a bhíh tucail íomhaid a chanan tro chachartasan agus immerstan sa háirsnach. Agus hir gearchantas dúna príomh chachartasan. An céhir poinke hen san gan na hisk seo. Agus had tort chachat blas na a tachart mar fast Chachkunne Gàidhlig an bhíonsa. Tapelat a goil agus wel neach gadam. Tapleisje garige 5 gram Leonis Chrominus Mochel gro Chachkunne Gàidhlig tahart. Seit gaan aan de waan Leos agus na herige fuggen dat agus fa ma sinneken. Seit om feken tor gelaven agus tor tahart fuggen dat at de Leos na herig us para is kujoch het moor. Fi misschien immer gehoord agus am sommige boring tank hoort ga fionlok losen kujoch son lopen de ranja aan de Chachkunne Gàidhlig agus vi aardige in de nebbe agus am losken je tjinne gamal dol es ne blion gewoon we chain wat feken deunje was saas is een nummerd na geen kutrieke saas aan een kuchen hu Gàidhlig agus zo stoken no show nish nog gaif agus kom rosnig ja had vi klakke Gàidhlig na strike agus vin smochel feme hes Gàidhlig agus vi mor an tank gaif sonne lobe de rangers wat ma mi feken. Tapelat neach gadam goil. Mor an tanker son sin. A kuja go shalting nach émer tór taik aget son ruten chur dói with stoko. We het géite sin wat een gemasien pli janu. Se tokal
clachan gaan. Toch al iedereen gaan en is naast clachan gaan. Sinna tapala inéis. A mis muine gur callus dúlaniche gan an taharsún leid seo a bhí Thomas Bui cúsin an a bhí gabhaisteach sa liadacha bydí an na Gàidhlig. Agus gan seo chaine sin é bhí áhasach má idir bhí cynnig déda crúi agus fíd íonis it bhfuil sin é bhí taharst. Ha sin fás an seáraid a chan áhas óprach i gennam hás. Dych chadan má a bhí cosc egit blion dwe bliona mar bwy lentynach ys fadymach eg rwyd a taharst idd labwrs na Gàidhlig. Sian i USP acyn masin dol chawl labwrs chanir gofiawnach iachtri ygys chafi lesach yw tîn na lwyb. So am ys mwyn gyrsian fer y ffeim sy'n i fi cymysio ys yn brion chi'n fi tîn. Jaraf hyn di fi acyn idd gwyl yr y ffein bwymach fadymach as rwyd a hardi an ledig na Gàidhlig. So sian nôr sy'n gardian y faddi idd fi gyr i tyliw. Ydy hi gael gohans gael a. Nag ni eisiau pled gyf mar eisym dwi alap FA ygys isgol tasbyn yr oldain le wythden profession de gro Gàidhlig trohiach gan y Gàidhlig ygys at y sain go ba cyd ystaichyd ysgol o eithio alap y sas am hen le da hyd, tri hyd ysgoled ag fiag yn y tachstas yn sien. So maad y fwyni yn dyranig yn tachstas sien ygys fwy heddi fi ag rwyd gan horsyn gai sien tôn si herst gad idaf. Ys am ysmyn gre sien doi ys bwchor gynnu fi glwysyd gwydioch. Tablat inéis, dyn sy'n miele son pwynt gogal. Chaniel. Wel, tablaf na hoffi gerin son haes cyn chydar ap ialw niws. Bail son fi yn wahar. Ys gydioch dolag ha edrych fi y gadar hangach ag as a fohag. Ys yr iers jymra gohortedd maestad byrdd. Tablaf son fi yn wahar ag chwni meiedig ac gan y chymyti a sio. Ys sy'n ys bydd na chwni gan y chymyti sio yn cwgi lot i gan y nog fias. Ys sy'n tablaf. O, sy'n y las jai fe mi'n hwnnw fi an ys anam eich las yn stoch. A lap y clwch y bar o'r eisiau. Ano, mi dwli. Borth di yn iachgad am o ham. Sy'n ha gra. Tapel of ma ha.